Abatuura abu tugaaniire nabo nibagira ngu beerarikiriire kwija kuteerwa enjara rwaranda, gavumenti hamwe n'abeebembezi baabo baaba batabiirukangiriire. Ngenzere kurora gwatandika kuhindura kalitunsi eri, gwaba mwingi muno muno muno. Namanya hati obu ndi omu nju munu ndumu nyenka, hati gwagenda kuteera kalitunsi yagenda kuteera enju enu, nairuka narugamu nagenda mu nju y'enkoko mbere enkoko nziriisize. Ngiire kurora omuyaga nigubamburaho eibaati eririmu aha nju y'enkoko, namanya hati obuzibu bwaija, natandika kusaba nagamba, Ai Ruhanga wange, nkonyera. Abantu bakagenda batema ekisaaru ifo oku hoona takyaliyo era n'abaana bitukuzaara tibaija kumanya ngu hakabaho orufunjo oba ekyeya. Era ekizibu nikyo tufunire. Omuyaga gusiisire ebitooke byaitu byona mbibyo, buli kimu kyona emere yoona era abaana titukumanya turabaliirisa ki. Tihaine muntu weena otungire obuhuta, beitu ebintu bicwekyereire. Tugiire kurora nihaija omuyaga mwingi nigwija nigwihaho amabaati nigugatwara. Hati abanyamakuru tubaire nitubasaba obuyambi mutuyambe mutukonyere. Yagenda amabati goona gagwa mba muliraanwa we era niho araire ayeherekere. Baingi omu batuura nibagira ngu entaasya zaabo zihweireho kandi abamwe baine okutiina ngu abaana baabo babaase obutagaruka aha mashomero ahabw'okuburwa empiiha z'okubashashurira. Nyine ebipande bina n'ekicweka. Obuba mbyereze kurungi nsinga kwihamu milioni ibiri n'emitwaro ana, milioni ibiri n'emitwaro nkaaga. Omuyaga gunu engeri gunsisiire n'ekyembaire nimbara ekibaro n'abaana bange okusoma, tinkumanya kiki eki ndakora kurora abaana bange bagaruka ha somero obwire bunu. Tukusaba obuyambi na muno muno engeri mwarambura omusiri gwange gunu niho ndya sente. Obuyambi nibwetagwa muno titumanyire oba gavumenti eratusara magezi ki. Nsaba mugume gavumenti turole eki eratuyamba muterarikirira muno gavumenti yaitu niitwe twagyerondeire. Nituronda nitusaba ekyachari aba MPs naba prime ministers batwirukirire kuba turi kubi muno. Ogu gwaba guri omurundi gwa kabiri ekicweka eki kirikuteerwa omuyaga kandi abatuura nibagira ngu ekirikureetera ekicweka kyabo kyateerwa omuyaga n'abantu abaataahiriire eby'obuhangwa. Gashakwa Thomas Tumwebaze.